Koilamati Vophong Asar arong arnisi aphan tovar lekbuk levor kapaklam lapen longle kethok pensi tovar pacheklam. Number 25 Nilip constituency kaparlo Koilamati Vophong Asar arong asar Raj Teron pen rong isi mekar mithur do-an aphan pinkhat ponsi arnisi rong isi thurjom pen rong atovar lekbuk along longle kachethok pon asai keklem. Methang arong kacheleng atovar kaselam pon puke hako ko pen pusitame phusar phisar atum akai ahut pen setame ningkan esek rong rup arlo tovar lekbuk levor pacheklam pon puke chethan than. Lason thotsi atumi Koilamati Vophong Asar arong, arong asar Raj Teron pen kapinkhat pon atengsi Vophong Asar arong don 134 adon mekar atum pen rong arlo atovar kaselam pen rat asai keklem pon pu abirta Moses Teron pen nangpale. Lasi rong asar pen non kedobom asorkar atum aphan mesen pen black topping kalite interlocking atovar setame nangpipon asonte mesenji pusi rong asar pen chiningri pon. Bangso asai along Jiten Singnar lapen Mohon Bey lapen Koilamati LAMPS chunbang Mohon Sing Teron, adunthu Nuhason Bey lapen anparta tovar soding Sangti Arlong kethok pen amotor ahemphu Joyram Ingti arong amekar Naram Bey pensi akejoi pen methang agari chipidunlo. Koilamati pen Moses Teron, News Fast Karbi Anglong asahem along birta nangpale. Neli rong asar ahin pen kachiningri ponji alamthe lapu helo. Nelitum arong ke 1910 ningkan pensi kachekimlo, pu sarta ta dolo. Lapen rong barimlo, lapen ladak arong pensi non political leader pu non, lapen hamphang asong leader pu non, penang an atum kethek atum ladak pen ta nangchon dolo. Lasi non itum la chethan damlo putangte labangso arong aphan ke panungkuk asonsi theklong. Lapusi chiningrilo non kedo asorkar atum aphan ta prapjin pen nelitum la rong cheleng tovar abang nangselam piji aphan, ada black topping tame nelitum aphan labangso tovar prapjin pen sorkar pen nangkerapji aphansi neli rong asar ahin pen me chiningri ponlo. Nelitum korte ladak itum rong isi lo. Okay, hai Jiten Singnar, nelitum amekar lo. Alangliphan kachiningri ateng pen alangli suri isi jangthu thai aphan nangpidunlo. Lason thakthak si Vophong Asar amekar thakthak lo. Mohon Bey, akehai Mohon Bey sitame 500 tangka nangcherapdunlo. Lapusonsi nelitum arong chedailo, ladak four wheel ahemphu lo, akehai Naram Bey. Sitame alangli ning keme pen kejoi pen four wheel truck sitame nangpidunlo. Lasi pini nelitum lapu cherap chetusi rong isi pen cherung cherek thusi labangso